Moie Leit, Läit, dat kléngt immens domm, mee ech sinn haut de Moien opgestanen an iergendwéi hat ech Bock op Fritten. Mee ech hunn net nëmme Bock op normal Fritten, nee, ech wëll déi zweetbescht Fritten vun der Belsch iessen. Där denkt bestëmmt sou, Hä, déi zweetbescht Fritt vun der Belsch, dat muss bestëmmt iergendzou zu Bréissel sinn oder sou. Mee nee, dat ass guer net wouer. D'Saach ass déi, déi zweetbescht Fritten vun der Belsch ass. Guer net wäit vun der Lëtzebuerger Grenz. Un sech, et kéint een quasi soen, datt et niewent der Lëtzebuerger Grenz läit. Also ech hunn virdrun den Zuch geholl, ech war virdrun, ech war virdrun op der Gare an ech hunn dohannen den Zuch geholl, an zwar den Zuch deen op Athus fiert, oder Athus, keng Ahnung wéi et prononcéiert. An dann vun Athus aus hunn ech dann e Bus geholl, de Bus Nummer 16, fir heihinner ze kommen. Genau. An jo, Leit, ech si wierklech immens hongreg. Also ech hu wierklech immens Bock drop, fir Fritten ze iessen. Also wierklech. An ech sinn grad ukomm. Ech gi mol eran, ok? Ech gi mol kuerz eran. Éierlech gesot hunn ech guer keng Ahnung, wat ech bestelle wëll. Mol kucken. Ech menge mol, ech wëll. Boah. Ech muss awer zouginn, datt d'Präisser hei immens gutt sinn. Also hei si wierklech immens gutt Präisser. Also et ass och ganz gutt immens deier. Et ass immens komesch sech dat virzestellen. Also dat sinn déi zweetbescht Fritten vun der Belsch an zemol fir Lëtzebuerger, dat ass wierklech immens bëlleg. Dat ass meng perséinlech Meenung, natierlech kéint ech och komplett falsch leien, mee bon Läit, ech si wierklech immens hongreg, also wierklech. Ech hunn haut bal guer näischt giess, also doch Mëtteg eppes Klenges giess, awer immens eppes ganz Klenges. Firwat? Ganz einfach, well ech grad haut den Owend Bock drop hunn, eppes ganz Grousses ze iessen. Gutt, ech wäert mer also Mitraillette Maison huelen. Also et ass net déi éischt Kéier wou ech hei sinn. Déi éischt Kéier wou ech hei war, dat war virun, dat war d'lescht Joer, genau, dat war lescht Joer, dat war lescht Joer am November. E Kolleeg vu mir huet mir déi Plaz gewisen. An ech ganz éierlech, wou e mer deemools gesot huet, dat ass wierklech déi zweetbescht Fritterie vun der Belsch, ech hunn him deemools net gegleeft. Ech hat geduecht, datt dee mer iergendeppes Blödes géif erzielen, mee nee. Also, fir ganz éierlech ze sinn, wou ech heihinner komm sinn an wou ech déi Fritten ausprobéiert hunn, ech si ganz éierlech, déi schmaachen immens gutt. Also, dat ass wierklech, dat ass de Wahnsinn. Eng Sekonn méi spéit. Ok Leit, ech hu lo grad eppes bestallt an jo den Typ war immens fein mat mir. Also ech hu lo grad virdrun, also ech wollt Fritten, also grouss Fritten bestellen an och eng Mitraillette dobäi bestellen, mee d'Saach ass déi, de Monsieur huet virdru mir gesot, datt bei der Mitraillette schonn Fritten dra sinn an dowéinst huet e mech och gefrot ob ech alleng wier. Ech sot zu him jo ech wier alleng an huet mer gesot sou ok dann mécht guer kee Sënn also Mitrailletten plus nach grouss Fritten ze bestellen, well. Also ech si mol ganz éierlech mat iech Leit, ech kann immens vill iessen, awer esou fett sinn ech och net an dowéinst, jo dowéinst hunn ech dann decidéiert also keng grouss Fritten ze bestellen an just nëmmen jo Mitraillette ze bestellen. An ech hunn elo grad Waasser bestallt, jo an jo ech waarde mol op mäin Iessen. Dat Ganzt huet insgesamt also 12 Euro a 50 Cent gekascht, genau et huet 12 Euro a 50 Cent kascht an. Läit. Also wann ech iech mol déi Portioun weisen, dann sidd dir och immens iwwerrascht, dann wäert dir och bestëmmt denken esou, wéi kann dat nëmmen 12 Euro 50 kaschten? Läit, dat ass wierklech de komplette Wahnsinn. Ech hunn grad virun, jo also virun enger Minutt oder virun zwou Minutten eppes bestallt a mäin Iess ass elo grad ukomm. A Läit, wann ech iech déi Portioun weisen, dann géift der mir nimools gleewen, datt et wierklech just nëmmen 12 Euro 50 Cent kascht. Also ech weisen iech mol déi Portioun, ok? Dat ass wierklech de komplette Wahnsinn. Läit, kuckt iech dat mol un! Bass du wierklech Seriö? Dat hunn ech bestallt. Also, dat ass wierklech net normal. Also, dat ass wierklech wuertwiertlech eng Mitraillette. Ok, natierlech, dat ass keng Waff, mee dat ganzt Iessen, also, ja. Also, ech hu wierklech immens groussen Honger. Ech géif mol soen, gudden Appetit. Dir kënnt iech guer net virstellen, wéi grouss déi Portioun wierklech ass. Ech mengen, ech si ganz éierlech, Wann een virdrun Pizza oder Burger giess huet, da géif ech op jidde Fall net recommandéieren heihinner ze kommen, well ech mengen et ass wierklech immens vill, gell. Et ass op jidde Fall net ze ënnerschätzen, et soll een dat ganz guer net ënnerschätzen. Bon, ech iesse mol weider. Et soll een wierklech am beschte mat eidlem Mo heihinner kommen. Also wéi gesot, ech hu mëttes eppes Klenges giess, mee bon, et war halt eppes ganz Klenges. Firwat? Ganz einfach, well ech selwer weess, datt ech net capabel sinn esou vill. Z'iessen. Ech mengen, wann ech lo mëttes zum Beispill, keng Ahnung, wann ech mëttes lo eng Pizza giess hätt, da géif ech och op jidde Fall net heihinner kommen. Also jo, a wéi gesot, also ech kommen net all Dag heihinner. Déi lescht Kéier wou ech hei war, dat war jo virun engem Joer, also jo genau, jo virun engem Joer, also dat war November 2023 mat engem Kolleg. Läit, ech hu guer keng Ahnung ob dir dat gesitt, mee ech fänke mol un mol de Sandwich ze gesinn an jo ech si wierklech immens hongreg, also ech wëll einfach nëmme weider iessen. Ech si ganz éierlech mat iech Läit, et ass schonn immens nostalgesch erëm dat ze iessen, ech mengen wat ech erëm ze iessen, ech mengen déi lescht Kéier wou ech dat giess hu war jo virun engem Joer, mee dat ass einfach, also ech soe mol esou, et ginn esou vill Läit déi immens krass iwwerrascht sinn, datt ech capabel sinn esou vill ze iessen, well. Dat ass ganz normal, wa ee mech gesäit, da gesäit just nëmmen eng Persoun, déi, ech soe mol, net dënn ass, mee einfach normal gebaut ass. Also ech gesi grad net aus wéi eng Persoun, déi wierklech capabel ass, esou vill Portiounen ze iessen. Mee Läit, also fir all déi Persounen, déi mech net perséinlech kennen, ech iesse wierklech immens vill, awer wierklech immens vill. Et muss ee wierklech blann sinn, fir de Sandwich net ze gesinn, gell? Ech meng elo kann jiddereen dat immens gutt gesinn. Jo, ech soe mol datt ech mol weider iessen. Eng aner interessant Informatioun iwwer déi Plaz ass och, datt hei immens vill Lëtzebuerger kommen, wat jo immens vill Sënn mécht. Ech mengen geographesch gekuckt ass dat jo immens no bei der lëtzebuerger Grenz an dowéinst zitt dat och immens vill Lëtzebuerger un. An d'Saach ass déi, ech soe mol esou, net nëmme ech, mee allgemeng ganz vill Lëtzebuerger iessen immens gären an ech mengen, vue que mir jo ech soe mol, déi zweetbescht Frittebudde vun der Belsch, also quasi virun der Hausdier hunn, da firwat net einfach dovun profitéieren? Dowéinst, et mécht och immens vill Sënn, firwat immens vill Lëtzebuerger heihinner kommen. A jo, also ech iesse mol weider. An jo, also Leit, wéi gesot, also wann dir zum Beispill am Süden vum Land lieft, also wann dir zum Beispill elo zu Rodange lieft, da géif ech op jidde Fall recommandéieren, also déi Plaz ze besichen. Also wann een zu Rodange wunnt oder zum Beispill wann een och zu Péiteng wunnt oder esou, dann soll een definitiv déi Plaz besichen. Genau, also dat ass wierklech, ech mengen, dat ass wierklech e komplette Luxus. Dat wierklech virun der Hausdier, also quasi virun der Hausdier. Eng Sekonn méi spéit. Leit, wann dir heihinner kommt, da recommandéier ech op jidde Fall de Mitraillette, also Mitraillette Maison. Dat ass wierklech eng ganz gutt Recommandatioun. Wéi gesot, gell, dir musst dat net iessen, dir kënnt och gär eppes aneres ausprobéieren, mee wann dir wierklech immens hongreg sidd an wann dir wierklech esou eppes Neies wëllt ausprobéieren, da kann ech iech op jidde Fall also also dat doten recommandéieren. Jo, wéi gesot, ech maachen immens gutt an och fir eng Persoun, also eng Eng Saach steet mol fest, et gëtt ee scho wierklech sat, also et gëtt een definitiv sat. Ech sinn elo am Bus deen op Lëtzebuerg fiert a Leit, et war wierklech immens gutt. Also wann een zum Beispill am Südweste vum Land lieft, da kann ech iech op jidde Fall déi Plaz recommandéieren. Ech fueren elo heem an ech soe mol esou, villmools Merci, datt dir de Video gekuckt hutt a mir gesinn eis deemnächst, ok? Ciao.